Just nara phung kaham bahai tong bai narok kaham tong nang khakhayo tini tam sal thai naman tini hingkang ke srang sal abo tabo ang tini kitchen o tinok antiwa ang habi tongo ang tam mui song to norok no phonok nai nai tong dito iko abo khai bete kutukui tongo gyang tabuk sejna bono kisone irnayoro sejna bedma butui janaita tak phunggo on sejna hangkai tini orono tongo bufang bufangni nawoi tini logologi no khakmani hangkai khagui tabuk songnaita nekhai butui sikang ha kutugri rikha tangoi hangkai butui sikang kutukjak hangkai sejna tek thoknaita nokla bahai song saimia tabo katina hakko sa kolai regrana tabo gobono kisa kholabai tonchinai kholobnan moge manainya tongoi manai kholabai rika tai sars tamkangke no munchinaita norok bai kok sate no kaki phainai kaisa samung khai bedri phaika samung mane te kunoya kuno school admission unai bagai form abo hangke senior school ni form abo no fill up khai di hinai tunire phaikata hangke kolong kalamti phayo ko sno pentonic ni no iko pentonic ge kaki thangjak pase tongkhe bo phainai ani mamoi rok monbai kha hangkai tapuk hangkai uklugo obo khari kutu kesarni tagi tongmani abono iko tini rasunai nornoge makanai kete kisas tongshua abono tini rasunai mai to sajagya kho mai sajagya hanpano engo phungai siri thuma bajawoi bini office khaina nei thangmata hangkai sokpaya kho hangkai kebo phayasani abo kisa tagi tongrana tarpore hangke bo phayangke maijanai tarpore hangke bo office thangnaita hangke angkai to kun khaina kriba nogor ma tongla jasinaita klai hangke hobono tini ang jeske pono rasunai rasipai hangke no khana te kaisa sungnai abo nanya da iko omukhai red color ni mokhai rignai kasar ni bagai sungnai red color hangke kinaro hangkai lo norok nungnai tamarung denai tabu kasaro hanggang red color naita hangke obori kutu kasaran samani biniri kutu kinar tagjaka do blue color ni abo ang norok no obo rasipai hangke thepa pro phunuk chinai hangke oboni rignai hingake to tagjaya ko hangke bufru tak nai abo tak saimia ko mane saiman mane no ogori kasarni bukhai red color kasarni abo tage rasipai hangke bini obono tak sinaita obono kisa maton gra sinai obono tak matak naita hangke do akan phaidi bisi kokle yakarai tabuk ang tagrana do srapsa buihai naithok ke tag map no kisa misa tak matai ko golo bo phaike maicha lasinai do ge chung tabuk maicha nani asung laijaki ko mairang ukono sejna butui ben banda ge bo khango noganti ko bisi habai thangka ge tabuk chalainai ta bo phaike no beni office bai phaike pu abo sai selap krika phunga khenong khoro paya khuda phaijak no jo phainai tabuk kino chakata ke jai nai gen no sai phunok senai kaisa Re yang mah kuisuka
Vamos a... Helita. Chọc suka. Nó thật á? Thật à? Bao giờ thật là out of 10? Out of 10 is 10. Rang được tao. Bên này. Rang được rang. Mày mũi xong rồi chặt mà nè. Mày bác hả? Xong xong mày về. Sao để mình được ta? Asay mano. Sabong may masen tongin basina. Finally, ani di tetak mani chokha. Rasurika jispang situng nitini. Ang taboy ko Nogo asukzak. Dokorok sojak sido. Tangan kay pura sabong nogo tong mani selarka. Gaban bakay taboy kisa berai grana. Noro ano hinana tamokok sadate kwak tam saitong. Boroi asar khaimani angno jujubi pickle ingke teki sa tong hu abnon saitong ha kisa ke jana mo sungpro dako hangkai norok to ani screen no nokoi no da punori rai ko ani screen no ani ri bahing sa pa khenoro na nai thok sa pa kya chadi tei norok nang hangka kai comment khai chadi ang dorong bagi full tagana dako nake ngis tapo berai grana tata